21a Absatz 3. Article 21a, alinéa 3. Hier liegt ein Einzelantrag Jauslin zum Streichen des letzten Satzes des Absatzes vor. Il y a dans cet alinéa une proposition individuelle Jauslin pour biffer la dernière phrase de cet alinéa. Ja heißt Antrag der Kommission, Nein heißt Antrag Jauslin. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la Commission votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition Jauslin votent non. Sie sind der Mehrheit gefolgt mit 156 zu 37 Stimmen bei 2 Enthaltungen. Commission l'emporte par 156 voix contre 37 et 2 abstentions. Artikel 21a Absatz 4. Article 21a, alinéa 4. Hier haben wir die Minderheit 6 Rickli, Nathalie und die Minderheit 7 Wermuth. Wir stimmen hier satzweise ab. Der erste Satz ist unbestritten, so beschlossen. Dans cet alinéa 4, il y a une minorité 6 Rickli Nathalie et une minorité 7 Wermuth. Le président va procéder au vote phrase après phrase. La première phrase n'est pas combattue, ainsi décidé. Abstimmung zum zweiten Satz. Vote sur la deuxième phrase. In einer ersten Abstimmung werde ich den Antrag der Mehrheit dem Antrag der Minderheit 7 Wermuth gegenüberstellen und in einer zweiten Abstimmung das Resultat dem Antrag der Minderheit 6 Rickli Nathalie. Le président vous propose la procédure de vote suivante. Dans un premier vote, proposition de la majorité contre proposition de la minorité 7 Wermuth, puis dans un deuxième vote, résultat contre proposition de la minorité 6 Rickli Nathalie. Ja heißt Antrag der Mehrheit, Nein heißt Antrag der Minderheit 7 Wermuth. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité votent oui. C'est ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 7 Wermuth votent non. Sie sind mit 140 zu 54 Stimmen bei einer Enthaltung der Mehrheit gefolgt. La majorité l'emporte par 140 voix contre 54 et une abstention. Nächste Abstimmung. Ja heißt Antrag der Mehrheit, Nein heißt Antrag der Minderheit 6, Rickli Nathalie. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 6 Rickli Nathalie votent non. Die Mehrheit hat obsiegt mit 109 zu 81 Stimmen bei 5 Enthaltungen. La majorité l'emporte par 109 voix contre 81 et 5 abstentions. Abstimmung zum dritten Satz. Vote sur la troisième phrase. Im dritten Satz sind die Anträge der Mehrheit und der Minderheit 7 Wermuth identisch. Deshalb stimmen wir Antrag der Mehrheit und der Minderheit 7 Wermuth gegen Antrag der Minderheit 6 Rickli Nathalie. Pour la troisième phrase, la proposition de la majorité et de la minorité 7 Wermuth sont identiques. C'est pour ça que le président vous propose d'opposer la proposition de la majorité et de la minorité 7 Wermuth contre la proposition de la minorité 6 Rickli Nathalie. Ja heißt Antrag der Mehrheit und der Minderheit 7 Wermuth. Nein heißt Antrag der Minderheit 6 Rickli Nathalie streichen. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité et de la minorité 7 Wermuth votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 6 Rickli Nathalie Biffé votent non. Sie sind der Mehrheit gefolgt mit 97 zu 92 Stimmen. La majorité l'emporte par 97 voix contre 2 abstentions. Bei 6 Enthaltungen. Abstimmung zum vierten Satz. Vote sur la quatrième phrase. Im vierten Satz sind die Anträge der Mehrheit und der Minderheit 6 Rickli Nathalie identisch. Deshalb werde ich den Antrag der Mehrheit und der Minderheit 6 Rickli dem Antrag der Minderheit 7 Wermuth gegenüberstellen.
Pour la quatrième phrase, les propositions de la majorité et de la minorité 6, Ricli-Nathalie, sont identiques. C'est la raison pour laquelle le président vous propose d'opposer la proposition de la majorité et de la minorité 6, Ricli-Nathalie, à la proposition de la minorité 7, Wermuth. Ja heißt Antrag der Mehrheit und der Minderheit 6 Rickli. Nein heißt Antrag der Minderheit 7 Wermuth. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité et de la minorité 6, Ricli-Nathalie, votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 7, Wermuth, votent non. Sie sind der Mehrheit und Minderheit 6 Rickli gefolgt mit 139 zu 54 Stimmen bei 2 Enthaltungen. Proposition de la majorité et de la minorité 6, Ricli-Nathalie, l'emporte par 137 voix contre 54 et 2 abstentions. Artikel 21a Absatz 5 Abstimmung zur Minderheit 8 Rickli-Nathalie. Article 21a, alinéa 5, vote sur la minorité 8, Ricli-Nathalie. Ja heißt Antrag der Mehrheit, Nein heißt Antrag der Minderheit 8 Rickli-Nathalie. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité votent oui. C'est ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 8, Ricli-Nathalie, votent non. Sie sind der Mehrheit gefolgt mit 122 zu 66 Stimmen bei 7 Enthaltungen. La majorité l'emporte par 122 voix contre 66 et 7 abstentions. Wir haben nun das Konzept der Mehrheit bereinigt. Damit können wir die 3 Konzepte gegenüberstellen. Le concept de la majorité a été maintenant mis au net. Les 3 concepts peuvent être opposés les uns aux autres. Ich werde in einer ersten Abstimmung den Antrag der Minderheit 1 Romano, dem Antrag der Minderheit 2 Rutz gegenüberstellen und in einer zweiten Abstimmung das Resultat dem Antrag der Mehrheit. Le président vous propose la procédure de vote suivante. Dans un premier vote, proposition de la minorité 1 Romano contre proposition de la minorité 2 Rutz-Gregor, puis dans un deuxième vote, proposition de la majorité contre résultat. Artikel 2. Die Abstimmung gilt auch, und jetzt folgt eine Reihe von Ziffern. Diese Abstimmung gilt auch für Artikel 17a bis 17f, Artikel 18 bis 20, Artikel 21 Absatz 1, Artikel 21a, Artikel 21a bis, Artikel 25 Absatz 1 Buchstabe c und Absatz 2, Artikel 26, Artikel 40 Absatz 1, Artikel 83 Absatz 1 und Artikel 117a. Ebenfalls gilt es für die Artikel 60 und 66 des Asylgesetzes und für Artikel 29a und 39 AVG. Le vote vaut également pour tous les articles que le président vient de citer. Wir stimmen ab. Ja heißt Antrag der Minderheit 1 Romano. Nein heißt Antrag der Minderheit 2 Rutz-Gregor. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la minorité 1 Romano votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition de la minorité 2 Rutz-Gregor votent non. Die Minderheit 2, Rutz-Gregor, hat obsiegt mit 101 zu 50 Stimmen bei 44 Enthaltungen. La minorité de Rutz-Gregor l'emporte par 101 voix contre 50 et 44 abstentions. Zweite Abstimmung. Ja heißt Antrag der Mehrheit, Nein heißt Antrag der Minderheit 2, Rutz-Gregor. Celles et ceux qui sont en faveur de la proposition de la majorité votent oui. Celles et ceux qui soutiennent la proposition de la minorité de Rutz-Gregor votent non. Sie sind der Mehrheit gefolgt mit 99 zu 66 Stimmen bei 29 Enthaltungen. La majorité l'emporte par 99 voix contre 66 et 29 abstentions. Artikel 21 Absatz 2 so beschlossen. Article 21 alinéa 2 ainsi décidé.
Wir kommen